Buenos días, mis queridos amigos. Mi nombre es Camila Abril Quispe Condori y el día de hoy nos encontramos con el equipo Los Reyes de Europa. Quienes nos van a acompañar en esta ocasión es Débora Cervantes, Facundo Matías, Tasiana Vargas. Y en esta ocasión vamos a presentar el poema de César Vallejo que se llama Como la lluvia. La lluvia cae sobre la tierra, así cae tus recuerdos sobre mi corazón, fertilizando el campo de mis sueños. Donde florece el amor en cada rincón. Como, como cae la lluvia, cae sobre la tierra, así cae recuerdo sobre mi corazón. Muchas gracias, compañeros, por habernos escuchado en este poema tan bello. Nos vemos en la siguiente.